Sarui sanja kaham. Sanja kaham. Tini yo kauma rao sraha salai naima ni bo ye somoi tong wan le ne? Takhu, krunglaima bari khe hambai khakchang oni pho, nouhkhong kha ye somoi yo pailai yangmo somoi yo sa nini somoi jora rimo no khakchang ou. Kau khe ar se, gbangma sal baluh ye chini Bru baithang ni kautma rao no tui ye sakhouhlai mai ya, salai mai ya ongmo ni sal rao pho no gbangma lai ye thanng ha. Are hingphi pho taoh bo ni, bo taoh ong ye tongmo ni jora wo, bo jora wo uchih ha Bru baithang ni kautma rao no pho tui ye sraha kauma rao salai ye naiphigra na hing ye ma krung hoih mi nung slamo ong khe jora maimo ong khe. Sla wo salai na bari khe se khakchang ou. Do hing khe, sisa chini viewers akhe nai tongnai, khnasao ye tongnai takhu mkhu rao no pho no sa kau kchaih ni mchumo, akhe siri ni mchumo le bo se, phai di tini yo chung keha kauma chung salai nai, keha tongsong lugo ni mkhu deing yo chung kautma khnalai nai, abo le tma hing khe, chini Bru baithang ni bsing ni kautma rao, akhe chini Bru baithang ni baoh ye tma tma chini mtui zaga wo chung kluh ye tong, mtui zaga wo chung kasa ye tong, abo rao no tui ye tini yo public reaction hingmo ma, sai kau bai khe public reaction hingmo ma, akhe chini Kaubru bai khe bo chung jepho tongsong lugo rao ni kautma, abo kautma no tini yo tuibi ye phai tong ou chini Smai TV News and Entertainment bo channel ni deing yo nrao bai chung joto bai khe sile naima akhe khnale nai ni panda wo. Are bo ye tini yo bo panda wo, bo phone deing krunglai ye kauma salaimo bo panda wo nai tongnai joto no pho khakchangmo bai khe ye, bo chini channel wo yachaoh sa ou, akhe tini yo chung bai krung ye kau sanai ni bo panda wo zai ong ye tongnai chini takhu no pho khakchangmo bai khe ye bo chini Smai TV YouTube channel wo yachaoh sa ou. O, hambai nung no takhu bari khe ye. Boro wo kauma sa salai ye kautma sakhouh le ma mthai khe bodei se chini Bru ni joto bai khe sio ye tongmo, deso mung thanng tongmo, chini Raikchak bai Raiksom brao takhunoi, je bo Tripura ha no drao ye laruh thing yo, Tripura ni freedom fighter ong ye drao ye laruh thing yo, mung thanng ye tongnai tong ou. Abo mung thanng ye tongnai rao ni, brang ni saohmul ni kaya, saohmul ni kaya je chini Khumulwng wo, Khumulwng wo je kai ye tong yagmo, statue kai ye tong yagmo. Aboro wo kai yagmo le bsa jora kaham, akhe bsa jora wo abo kai yagmo le chini bo ye kaham, akhe hamya. Kaham le bsa jora wo buktui buktui yo le kaham tongphi, akhe hamyamo rao le tude tongphi, bo kai yagmo bai chini uaingsouhmung tma ongmai. Bru ong ye, good question takhu, hambai betha khe ye. Sisa sakhouh ye khnari mai khe hamnai. Nini bo question no bari khe ang hambai yaphaih ou. Actually, aro ekjon jekunu ekta jati dopha ni phongtho ba nini national ni brouh ba jekunu ekta brouh warriors, ekta fighter, freedom fighter pho hing di, nini desh ni baoh pho ong ha, freedom fighter ong ha, nini raijo ni baoh pho keha, nini keha jati ni baoh ye keha protection, nini baoh ye protection khe nai. Abo rao no keha ekta freedom fighter dei pho hingmai ou. Khe abo deima brouh rao no man sorman brom rimo le bari bari khe hamo. Abo man no ri ye tenai nang ou, joto dopha jati wo pho. Are hing pho, chung India rao pho nuh ou, bo chung Bharat borso wo chung freedom fighter nai sabi phai phuh wo. Aphuh wo pho chini bo Mahatma Gandhiji song, Noromponthi, Choromponthi, hing khe gbangma chini kobita soinai, Biswakobi Rabindranath Thakur song rao, brao to ekta poetry se. Khe bodei khe sinai, rungnai, ba Indian ni fighter, Indian baoh ye freedom fighter ongnai rao, ba taoh chini Naga rao khe Naga rao ni brao ni ekta kingdom no brao ni ekta brao achaimo ni, abo Naga raja ni achaimo ni thoimo ni sal, bodei khe Naga peoples rao bung no brom man tong ou, Manipur wo pho chung bodei khe nuh ou, skam pho skam rao ni tong ou. Hing khe taoh chini Tripura wo pho chung raja ni bsu, raja ni bongso hing ye chung bo Bir Bikrom Kishore ni sapa rao no pho chung man brom tong ou. Hing khe chung bo ri tei nai no abo problem kroi, chayama kroi. Hing khe taoh wo actually hamyama bthai yo khebu brekhe kláiphi thanng. Jekunu ekta freedom fighter hing pho mmung keha bai le ong ya brouh ni. Ekta bini snimung, bini identity, bung buktui jati ni belong khe, tma jati, tma somprodai, abo mention tong ou. Tabo Netaji ongkho, Netaji Subhash Chandra Bosu hing pho bung khe Choromponthi ni, Bini porichoi ta Netaji moha bini pho porichoi kroi le koi. Netaji Subhash Chandra Bosu bung Bangla ni, Bangla gusti ni, Bangla jati ni, Bangla bongso ni pho bung Bosu jati ni keha panji. Ibo dei khe janja ni porichoi tong. Ong khe ta Rabindranath Thakur pho keha Rabindranath Thakur, bung Biswakobi Rabindranath Thakur khe Rabindranath hingmo bai le bung tma jati, Bengali le Bengali nung phi khna, are pho Thakur. Ibo dei khe janja ni sara biswa dunia wo se nung freedom fighter pho hing di, sasa ni desh o raijon ba pho hing di ba, jekunu ekta society ni bai ye samung kaham tangnai ni brouh ni mmung pho no ong ha, bini surname must be tong ou. Ong khe tre kau chini jonogon rao no sa spai ye se ma sa sinai takhu na nung to mchi yo, are pho ta chini logo proja rao no mchi ri anai khe ye ang sa spai ma sa nai. Brouh chung bo taoh wo Tiprasa, Tiprasa hing tongmaimo chouh bai le chung Tiprasa ni against ya. Tiprasa, Tiprasa hing tong pho, abo Tiprasa tma jati, tma community ni belong khe. Hing khe taoh abo statue kaimo, tini Khumulwng wo de kai, Agartala wo de kai, actually, ekta jekunu ekta warriors no le keha famous keha zaga, mane tma hing sa nai keha tourism ni buskang rao no tui le tong ou. Are pho actually bo raisa raisom le sani thanng khe chini Bru ni rom di ekta Bru malaimo panda town hall buskang rao wo ta rom di nini South Tripura wo khe chini South Tripura ni Bru ni community hall hing tong ou. Ba nini, chini bo jang South Tripura kha bai abo Tauklang pha, tu Tauklang pha. Bung school khulao nangmo, abo ni ma zaga rao wo statue khe nai nang ou. Ong khe bo chini jang South Tripura wo chini Hojagri ni samung school hing ye keha ang YouTube wo nuhmo tong ou. Abo ni buskang rao wo tei nai nang ou chung Bru rao pho. Ong khe taoh wo chini abo Bru ni raisa raisom ni statue toimo, Khumulwng wo toimo, Dukmali wo toimo, aro ta toing tho chung abo no birodhita khe ya toing tho kau kroi. Tini yo chini kaskau, chini raisa raisom no, tini Chakma ongnai phung tho, chini takhu Debbarma phung tho, Tripura phung tho, Jamatia phung tho, man brom toimo abo no chung problem kroi. Taoh wo chini main problem khe bo se, jekunu ekta jati ni porichoi ni identity lar ong khe without surname kroi mani abo jati ni identity kroi. Hing khe no aro statue le mention khe tong ha, aro wo Raikchao Reang oblique Bru, Raiksom oblique Bru hing ye ri tong khe, chini pho srai khe Bru gusti manang wo chung taham khakchang khamo chung. Himba aro mention khemo kroi. Raikchao Raiksom ma khe phuh wo chung khna ha, abo chini rom nang yo Pradyut Kishore ni bi chini Miss Proga Debbarma bung samo tong. Chung kraing kautma wo chung khna ou. Bo Raikchao Raiksom rao le Reang tribe rao ni, chung aro kuno bedabed kroi, Tripura rajyo protection bai chung. Aro khe samung, pal khe samung tanglai ye, pal khe juddo khelai, bodei khe chung protection khe phai ou hing ye bung aro YouTube channel wo bung kau samo nuh. Khe Pradyut Kishore, ongko Proga Devi aro wo, bo le Reang tribe ni belong khe se tong ou hing ye bung samo bai tong ya le khoi. Tini kau ni kau nung museum buskang ri tong pho, nung Khumulwng buskang ri tong pho, nung Dukmali buskang ri tong pho. Nagaland brouh, Manipur ni brouh, Delhi, Mumbai, je kuno out of country ba chini Tripura phathar ni brouh jodi berai phai khe, Raikchao Raiksom hing le statue nuh nai, are pho abo Raikchao Raiksom bukti belong ni bung si ya le khoi. Hing khe mention khe di, taoh wo mangma sa di, taoh Rabindranath Thakur, taoh wo sara chini Tripura rajyo wo tong ou. Bini statue snam khe taoh ni Rabindranath moila sui ya. Bini surname bini loge tong ou, Rabindranath Thakur, Khudiram Bosu, hing khe aro to bung pho chung joto Tiprasa, Tiprasa hing pho, Pradyut Kishore Tiprasa hing to sui ya le koi bung pho. Abo bodei ma kau sa khe ekta political ni through chala dei re klai ou, kintu abo reality fact ni kau no ma sam se. Hing khe ta rom di bini mchu song pho koi bo Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur. Hing khe koi bung pho Bir Bikram Kishore Manikya Tiprasa hing to sui ya le koi. Khe ang sani naimo khe joto jonogon luku proja bchi thou hing ye bo kau no ma sam se. Raikchak Raiksom ni statue kai toimo wo, Raikchak Raiksom, Raikchak Reang oblique Bru, Raiksom Reang oblique Bru hing ye abo le je khe pho khe nao. Mang mi ekta chini Bru gusti manang wo chung betha khe mcheng chi bura ra chin chi yo chung ksung ksung chung manoi sa phaimo chung Bru gusti manang wo chung bo Raikchak Raiksom ni mmung bai kungchu ye ma tongmo manoi no se. Surname kroi khe ya, ri ya mani bodei khe toimo le chung khakchang ya. Ang aini sakhouhthai se bini bisi khe khakchang ya, tre chini Bru ni khaphang wo le tma choung ye tong abo le ang si ya. Mang mi nini surname kroi khe nini identity se kroi ta rom di sa ma sa si nai. Being keha keha tong mmung kaisa si ya, jang chini At present chini takhu Bru rao, Mizoram tongnai rao, ada brouh, pah no hing ya. Jeuthan Pari, Sangpui, Mapui hing ya, aro Meska, Molsoi apai tong kroi. Hing khe nung nini mmung chouh soi toimo bo le nung Reang de, Chakma de, Ktal de, Debbarma de, Mog de, keha brouh pho nung no identify khe mai ya. Hing khe bodei khe ong ye tongmo rao chung taoh wo Tripura raijo wo chung nuh ye tong ou, salnoi saltham ka tong ha Dungur TV wo pho phnuh ou, matma gbangma news channel wo se viral ong ha je Raikcha Raisom rao ni statue boro zaga wo kaing toi ha hing ye brom ri toi ha. Hing khe aro gbangma chini Bru rao pho o khakchang ha, bo chini statue toimo le, brom toimo le, man toimo le hing ye gbangma chini Bru rao pho khakchang ye se tong ou. Actually, ta khakchanglai di hingmo ni kautma ya. Nung khakchangmo bai le nini abo, nini khakchangmo bai le nini abo, ksung ksung nini abo ekta nini snimung, nini identity manoi le ong thanngmai ya. Abo ong mi snimung nang ou, porichoi nang ou, je kuno ekta history, historical no mthang ni khe nini identity, nini surname nang ou. Surname kroi mani kuno jati ni bini identity bini juda jati rao identify khe lamai ya. Are ong mi chung bo Raikcha Raisom no le je khe pho surname mention khe ni nang ou. Hing khe tre khe ang samchumo khe bo se. Khe sa kau tai som dei klái nai ha. Bono taoh wo je nini mkhun di pho kautma khna ha. Bono chung chung naima nangmo. Statue kai ye brom toing yagmo abo le kaham kau, bari hammo kau, akhe je bono uddog la ye tang ye bo samung no khenai rao no pho chung khakchangmo kau rao sa nai. Himba khakchangmo kau samo, hammo ni sahka tre hammo, chámo ni sahka tre chámo. Gothemo ni sahka tre gothemo. 100% ni bsing ni kau tai so sa nai, 100% ni bsing yo 30% ham pho, 70% le chini baoh le hamya ma se klái khou. Mang mi nung aro bo surname soi tongmo bai to nini historical nini record kroi le ka. Chung taoh wo BA history wo chung pore khe, BA ni keha subject wo tong ou, Raikcha Raisom kun somprodai silen hing ye Bangla kau bai question khemo to answer Reang somprodai hing ye. Hing khe soi toi ha chung aro mani ou. Hing khe bodei khe statue wo taoh aini question khe bo se. Tini Chakma rao pho raja tong ou. Tini Waisa rao pho jat jat brao ni Waisa ni khe ye fighter khenai tong ou. Naga rao khe Naga rao ni, Manipur rao khe Manipuri rao ni, bodei khe tong khe Bodo rao pho Bodo rao ni tong ou, ta mmung tma ong phi ya si ya. Taoh wo Bodo pha, Bodo pha hing ya, bo ta Bodo territorial region no keha bini statue ka hing ye, ta Bodo gusti manang khlum ye tong ou brao bung no. Hing khe aro pho brao ni surname tong khe joto jati dopha ni se joto suh freedom fighter rao, warrior rao ni, brao ni statue snam khe, brao ni surname tong ou, khe ongphi tong khe. Bo chini Bru manang chouh, bo Bru gusti manang keha chouh, wo chini khe surname khe phai ya khe khe toimo bai le, chung le bo bai le santona ong ya. Ongkhaoh ya, ongkhaoh ya, santona ta ongkho di. Ang khe bono se birodi ta khe ou. Bekhe chung santona mai phi ni nung aini surname soi ya mani. Bo bisor bini hingnai bo le chini culture sing ye. Ang bo pholna se ni nai ni ang ya. Bo khe aini personal kau no se sa ou. Ong khe tre keha kau, bo Raikcha Raisom ni statue snam phuh wo, ekta Bru jati ba Reang jati rao ni se belong khe bo ong sing hang khe. Bo Raikcha Raisom ni statue snam phuh wo buktui Tripura sorkar no uddog le la khna, are pho Tripura sorkar uddog la ya kho skang pho no ekta regional party ni through theke pho no sisa brao ni uddog tongnai. Hing khe regional party bung uddog la phuh wo, Raikcha Raisom ni statue ma ri nai, ma tang nai hing ye uddog la phuh wo, ekta Bru ni society ni, Bru community ni society rao no song ye ba Bru ni je MLA, MDC rao no song ye, o nrao ni Bru ba Reang rao ni, nrao ni Raikcha Raisom ni chung bodei khe ri ni ong tong ou, tma ong tong ou, khupo lampo rao ri pho koi salai ye, sunglai ye, chung no sa le chini permission pho no sung ye khe nai nang ou. Bagra khe bu juda, tang sanai khe bu juda, khe bodei khe bai le chung mani mai ya. Tabo Rajbari ni buskang wo Khudiram ni bini statue tong le, aro le Khudiram keha de sing ti aphi, Khudiram bo sing si aphi le. Khe tma bini lo ni juda, bini statue ni mmung se ma system khe bu juda, chini Reang rao khe bu juda, bodei khe le ong ya le ka. Yabo mi bo le totally chung surname soi ya khe bini definitely chung no si ye lanai chung no. Abo mi ang request khemo khe, request khe mchu ou, kabo mchu ou, joto chini Bru lekha pora rungnai rao, nouhkhong chanai, sinai rungnai, naithao nuhthao bai khe tor tongnai, gyan burdi kasuhnai rao. Hing khe chini Bru NGO mthoh rao pho gbangma tong ou, chini BSCO tong ou, Songrungma tong ou, mannang bromnang khe ong ye tongnai rao. Chini BSCO ni brouh pho tong ou, YBA pho no tong ou, Matma Chaudhary mthoh rao pho tong, gbangma chini Bru ni bsing yo pho regional party ba NGO mthoh khanai tong. Hing khe bo YouTube video no sanoi ka tong ha. Hing khe YouTube video sanoi upload ong tongmo nuh tong ha, sanoi ni bsing se keha brouh se reaction ya kho je abo tini Raikcha Raisom ni buskang le, brao ni statue wo le surname ma ri nai. Bo bai le chung le khakchang ya. Hing ye jekunu chini Bru ni NGO ni torof theke pho ongtho ba ekta regional party torof theke pho ongtho, kau sasing thai namo khe kau keha se sanai kroi. Abo ongmo ni karon no se public rao chung public rao pho mkha santona ong ya ye ma sa ou. Boro chung silai mi, runglai mi ye chung dabi pho khe ya. Direct kau khe bo se. Bo se, mang saphi mai ya ongphi, tini yo being taoh wo keha news channel ang nuh ou. Boro chini zaga wo bangma bo chung Tipraland rao sailai phuh wo Rabindranath Thakur ni statue Rajbari ni buskang toi mi. Mang mi chini Rajbari buskang wo Rabindranath Thakur ni statue no toi phi. Chini raja ni bubagra ni statue toi thu hing ye, being le bodei khe birodhita khe ye, bini elaka wo, bini area wo, being ni statue tong khe abo no, ma tong khe against ong ye, abo bini jati ni statue no ma ri nai hing ye being kau gbangma chini dopha Tripura rajyo, bodei khe juda juda jati dopha rao demand khemo, protest khemo chung nuh ou. Himba chini Bru ni bsing le tma, khunju khna ou, khna ou, khunju le khna ou, khna ya mkoih le nuh ou, nuh ya. Khe bodei khe onglai tongmo bai le, chung brekhe chung tonglai si nai. Brekhe chini identity no chung protect khe nai. Taoh gbangma chini Tripura rajyo wo BA, MA, LLB porinai tong ou. Hing khe nini engineer tong ou, IAS, gbangma chini slái gyan burdi kanai rao se tong ou. Hing khe mang mi bodeima kau rao no sa ya ongphi. Brao sinai rungnai rao bodeima kau sa hing khe ba o para ni chrai khnai tongnai rao le tre se brao no khathoi ye man brom toi ye tre se brao no brom toi nai, tre se phaing mai nai. Hing khe brao se sanai nang ou bodeima kautma rao no. Chung bodei khe o hakcha sampha tongnai rao bodei khe public rao phai ye reaction ri ye tong pho mchu ya, ri pho no nang ya. Brao jodi bodei khe taham thoktor rao, rangkho poicha nang rao bodeima kautma rao no sa tongmung khe, chung phruh khe se brao samo no khna ye tong khamo chung. Yabo mi bodeima kau rao pho sisa ma saphi ou. Abo no kau khe, si ye tong pho baihkhouh ya, si ye tong pho tangkhouh ya khe ongmo bai no borsi le lai ye tong ha. Sal thanng ye tong ou, sal gona, laruhpai mai ya, tuke ruhpai mai ya, abo dei khe ongmo bai khe no chini tong. Tre keha takhu nung question khe pho ang se ma sanai ya, nini kau no time phi ye, nung ang no sung ha ba ang question khe man pho ma sanai ha, aini khaphang sa sungmo tong ou. Chini gbangma Tripura rajyo chung are khe comparison khe nai khe, bini jati ni MLA, MDC, chini Bru ni MLA, MDC ni je brao jati no tuithemo, tuidulmo chung are khe rta nai khe betha khe kom bes, minus point tong ou, himba ekta regional party ba national party ni against birodhi khe ang sa nai ya, himba ekta gonotantrik ni system wo chung are khe rta nai khe abo joto brouh ni ekta sathai samma tong ou. Abo kuno brouh ni nung le party khe, nung le akhe politics ni kau sathai samma kroi, ma kuno songbidhan article wo simo kroi, abo yang le sao. Jodi se aini kau samo no jodi bini birodhita sa tong khe, ang bai face to face khe salai mai ou, phai di salai nai khe ang bai. Ang sao direct. Politics khe nai chouh, NGO mthoh khe nai chouh, jati ni kau samo ya, abo kuno ain songbidhan no simo kroi. Bodei khe public kau sanai rao no keha khe brouh negligence khe nai tong. Nung khe nai khe tong di, nung being samo no bo nung negligence khe pho nung sa samai ya, hing khe being sa ya tong khe nung asuh simo rimo te nung sa skang sara di. Being logo proja tre bo khna tong ano. Ibo dei khe chini Bru ni bsing tong ou. Ang samchumo khe bo se. Jekhuno dabi dawa no puron khe nai khe, nini customary law de ong, nini kau mother language no recognize khe ma de ong, ba nini para wo tui kroi lama kroi ni dabi khe ma de ong, jekhuno samung demand se ekta political ni through dei se thanng ou, jekhuno dabi no la hing khe. Himba chung are khe Tripura wo chung nai ni negligence khe ni chini brom nang man nang chini MLA, MDC ye tongnai rao. Kaubru kau chung man khe per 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 khe kau saphung nai se kroi je chini ata Pramod Reang bung kau tui sa ou. Hing khe bodei khe ta, sa juda ong thanai sa kau ching kau phaimon karon no bo kautma no sama sam se, ang bo kau no ang kloma khe sam nai ya. Ang ta sanimo khe bo chini raisa raisi ni statue ni issue ni tui ye pho chini MLA, MDC ye tongnai rao, mma-mpha rao, takhu khu rao, mma-mpha soman, ata soman, ID soman rao pho no pho sa serious tong ye chini brom nang, chini Proga Devi Debbarma, bung to statue nang, tang to bung to kroi, abo bini chayama kroi, bung no chung hamya ya. Bung le just tangpaimo ni yakgu wo bung thanng ye naiha, bini khe ha tu kau se. Actually, abo statue tangnai rao se, abo brao no se chung sa thai. Kau le bo se. Jekunu ekta kau sa khe, ekta reality kau boi no fact no mti ye kau sa nai no. Abo mi ang le chini raja ni video ho bahan no de ang asuh si suh ya. Bung aro thanng visit khe ya je raisa raisa ni sa khe khe no chini Reang tribe, Bru tribe hing le sa ri pho ekta mkhu bai khe kau samo juda, nung likhito bai khe soimo juda. Proman bai, kagoj potro bai, likhito bai khe khemo samung juda. Taoh nini para wo pho, keha kau hang sunai se ma sanai ha. Ta gbangma chung para elaka rao chung pata rao si no tong. Ei, bodei nai ni pata se, akhe pho ang bosi 4, bosi 5, bosi 8 ang tong sabi phaimo. Bo le aini zaga se, sorkar bai laima tong. Nini kau bai sa aini zaga, aini ha, aini pata, aini jut se hing tongmo bai le nini kagoj potro nang le koi. Thik abo dei se history pho. Abo mi bodei khe spái sa souh je man ta chini Bru mchi ye lamai ya tho. Abo mi, abo statue jokhon khe YouTube, raisa raisa ni statue jokhon khe YouTube wo upload nung ha. Bangma chini Bru rao pho comment khe ha, khakchang ha, khakchang ha, khakchang ha, khakchang ha. Emne khru tham khru broi rao ni comment ang sa pore nai ha. Aro ba mang ni sarne soi ya ongphi hingnaima rao tong ou. 100% si, 2%, 3% rao se khaphang wo sisa uaisuhmo phai ou. Ibo dei khe onglai tong baoh no, chini nijer problem chung nangmo se, chini MLA, MDC rao bo judi taha brao sa sing khe, o chini bo, chini mannang Tipra Motha ni chairman Pradyot Kishore no pho no ong ha, ba Manik Saha no pho no ong ha, ba je statue snamnai no pho no ong ha, ta pho no tre khe no ya kau ya. Aro wo, Raisa Reang oblique Bru, Raisom Reang oblique Bru, bo le khe pho ma khe na. Judi khe yang khe chung bo le chini andolon le tongnai. Bo kauthaima se sakhlai nang mi, bo kautma no tui ye, judi se surname thephai yang khe, chung protest khe nai, andolon khe nai hingmo kauthaima, na chini kuno ekta NGO mthoh dei pho kau baihkhouh ya, Bru Singnai mthoh dei pho kau baihkhouh ya, YBA ni torof theke pho kau baihkhouh ya ong tong khe, bo kautma no sbo le baihkhouh ri sinai ya, sa nai re nung ni jata do. Ibo dei khe ong ye ma tong mi, ora khe kau sa ya mani Bru khe tong sinai pho no, tongmai ontha jala ka thong. Bari khe khakchang ha, kau klauma khe no chung sale salai ha, bari khe nangmo kau, bari khe chuhmo kau, chung si ye tongnaima kau no, chung Bru baithang ongmo deing yo bo kautma rao bari khe nangmo no. Are bo ye boro wo paithohmo mkho ro thanai ha, asuh jora jora ri ye, somoi ri ye nung, krung ye tongmaimo ni bo ye khakchang ou. Khe bo kautma taoh wo chung kauma salaimo rao no tui ye, joto khnasao ye tongnai rao pho, nrao pho nrao ni tma uaingsouhmung, akhe brekhe ye nrao uaingsouh, abo rao no nrao pho no comment wo thanng ye comment khe di. Akhe bo kautma wo, bo sakhouhlaimo wo, bo no khe nai nang ou hing mi khebu, phai di chung joto baohha la khe ye, tuiphang houhgra ong tongnai rao pho, bo samung no chung memorandum de ri, are ya khe ba protest de khelai, are ya khe ba, sorkar bai thanng ye kauma salaimo ma de, abo dei ma program rao arrange khe ye, bo samung no tangkhouhlai nai hing ye, joto no kabau ye, tini ni bo kauma salaimo panda le ro no nthaohgra nai ha, joto no khakchang ha, akhe takhu no pho no khakchangmo yaphaih ye, tini ni bo panda ro no pairi laigra nai ha, khakchang ha. O, hambai, hambai takhu no pho.